No sé qué pasa aquí. Creo que tendré que reparar todo el motor. ¡Ey! Pero tal vez le falta refrigerante o algo adicional. Tal vez no sea el motor. Ahora mismo enfriaremos su auto. ¡Hey! ¿De qué hablas? ¿Quieres meter acaso mi auto en la nevera? Claro que no, ¿de qué hablas? Ahora veamos. Con hielo, vamos a enfriar tu auto. Eso suena muy genial. ¡Qué bien! ¡Hey! Pero, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Iron Man, pero si eres tú. Por un segundo me asusté mucho. Hey, Eduardo, hace rato que estoy esperando. ¿Dónde está mi auto? Ahora mismo lo averiguaremos. Oh. ¿Hola? Sí. Tráiganlo. Oh, ya casi llego. Falta muy poco. Espero que el cliente quede feliz. Oh, aquí viene con el auto. Finalmente, ahora sí, mi automóvil. Oh. Hey, ¿dónde está mi auto? ¿Eh? ¿Cómo que tu auto no está? ¿De qué hablas? Yo tengo un GPS allí. Veamos dónde se encuentra. Oh, no. Creo que se ha perdido en el camino. Debemos llamar a alguien para que nos ayude a recogerlo. Pero yo creo que podríamos usar este autogrúa. Con él rescataremos lo que sea. Perfecto, Hombre Araña. Entonces, ve a conducir. Y mientras tanto nosotros sigámoslo. Hombre Araña, aquí, en el puente. Qué bueno que ya está llegando. Para poder sacar el auto del agua, tenemos esta grúa especial. Y ahora, saquémosla de allí. Oh, vamos a mi taller y allí secaremos a todo el auto. ¡Genial! ¡Mi auto! ¡Ha llegado por fin! ¡Hey, espera, Iron Man! Está toda mojada. Necesitamos secarla, chicos. Está totalmente nueva. Y ahora, esto es catastrófico. No te preocupes, ahora mismo la secaremos y irá como si nada. Creo que el aire sale muy frío. Yo agregaré un poco más de calor. Es una idea genial, Iron Man. Qué bueno que se le ocurrió. ¡Qué bien! Ahora sí está seca. Probémoslo. Al fin podré manejar mi auto. Apaguemos esto. Recuerden que siempre tenemos que ahorrar energía. Y bueno, buena suerte, Iron Man. Que te vaya bien. Es un auto genial y además es muy económico.
y aparte ecológico. Gracias por verme hoy y nos vemos en un próximo video. ¡Hasta luego!